إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وعبد الله مخلصا له الدين حتى أتاهم من ربه اليقين. اللهم فاجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته أو رسولا عن قومه، وارض اللهم عن صحابته وآل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار الصالحين ودثار المتقين ووصية الله تعالى في وفيكم أجمعين. Gelî birayê bisilman, dijîneke Xwedê hezket gel sûreteke pîroz û mubarek. Dijîneke Xwedê hezket gel sûretekê İmamê Şafiî rehmeta Xwedê lê bît. Beyan dike tu dibêjît heke xelk hizra xwe li vê sûretê bikin, baş tedebirê û hizra xwe û rawistin gel vê sûreta pîroz û mubarek kafiye bi wan. Sûreteke ku sahabet pêxemberî aleyhi salatu weselam, sahabet pêxemberî silavet Xwedê lê bin, heke geşt bane êk def êk û du neçûn illa êkî bûyê dîke ev sûrete xwendba. Sûreteke destpêkê Rabbil Alemîn qesemê û sîndê pê dixînît. Rabbil Alemîn qesemê û sîndê êk li mexlûqatê xwe dixînît û bo Rabbil Alemînê dirist e. Sîndê bi her mexlûqekê li mexlûqatê xwe bixînît caiz e, emma bo me illa bi Rabbil Alemînî nebît. Wekî pêxember beyan diket aleyhi salatu vesselam: Men kana halifen felyehlif billahi ew liyasmut. Heke tu di sîndê xînî tu mecbur bî ne hemû gavê. Ne wekî evroka min dibînîn hema dirabî tu rînêt an ser şûleka besîta anî haşa di dirwêş ser ket û di sîndê xînît. An wekî em dibînîn şehadet zor an dibiştete piştîngî di sêf an 10 feqîra têrkam. Anî ji di sedeqê dem sîndekê dixînît û sînda wîca el yemîn el xemûs ne bes sînda dirû wekî em bînîn evrokeya mişe navma de mixabin. Heyf û mixabin. Yani ezameta Rabbil Alemînî wî şiklî bi sivikatî û tu sîndê bi Xwedê bixînî û dirû û tu dizanî wekî dî çênabît hindî miriv şê sîndê nexînî. Hindî mirivê pê çêbît akî Pêxember aleyhi salatu vesselam: Men kana halifen felyehlif billah ew liyasmut. Tu bi şê tu mecbur bûy. Tu mecbur bûy sîndê bixînî. Mewqifekî an destê xwe dane ser Qur'anê bes tu yê rast û dirist. Mewqifekî da bo tekîd ke yê muqabîlê xwe. Tu sîndê bixînî çi îşkal tê de niye bes sîndê bixwe eb Rabbil Alemînî. Pêxember bêjt an liyasmut yanî ji xwe kirke. An sîndê bi Xwedê nexîne. Ne wekî evroke mixabin gora filanî û serê filanî û îla axirî. Heyf û mixabin. Cehalet. Berhinde gelî birayê bisilman. Mirov ya baştirê sîndê biştê bar bike. Bişte tel min bar naket. El te bar neket ka dizanît ka tu bayê çendê. Yanîş ev xwe ew ê şikê da. Yan ew ê rast û dirist niye berhinde el te bar naket. Te bar neket ev muşkîla wî ye. Heke el te bar ket tu sîndêş tu sîndêş xînî îhtîmal te bar neket. İذن bijê xwe fêr ke daimen mirov fêr ket sîndê nexînît. Hindî bi şêt sîndê bi Rabbil Alemînî ezameta Rabbil Alemînî قوة رب العالمين رهبة رب العالمين قدرة رب العالمين خداني وان صفة برز بلند مرف هندي بشي صفكاتي برخو نكتي بر هند نفس وقت دا پیغمبر بیان کرد. یعنی شکه ایکی تو مجبور کری او بخوده گوده تا فلان شوله بوم بکه تو بخوده او تو دویا سینده آن خوده اینا را که دا بجید بخاطر خوده به شوله بوم بکه. Bo ezameta Rabbil Alemînê qudreta wî. Gelî birayê bisilman, Rabbil Alemîn vê suretê bo me sîndê dixînît êkil mexlûqatê dixwe. Bo me beyan diket û sînda Rabbil Alemînê mana wê dîf vê tiştekê gelekê berz û bilind e wî muhîm e. Û meriv hizra xwe tê de biket û şiyar bît. Wel esr innel insane lefî xusr illa ellezîne amenû ve amilus salihat. Rabbil Alemîn sîndê el esr. El esr çi tişt e? Exleb em vê suretê vedixînîne ve bes hizra xwe mixabin. Wel esrî ku hindek mufessir beyan dikin nivêja hêvarî. Bo qedr û qîmetê di nivêja hêvarî Rebbil Alemîn bi taybet nivêjê vê navê nivêjê tînît wel esr. Bes exlebê mufessira beyan dikin û dibêjin esr ew wext û zemenê tê de meriv borît. Ku re'su malil mer'î, re'sê malê mirovî ku ev wexte ye, ev zemane ye, yê mixabin em çû venagirîn. Û mixabin yanî welê dikeynîş ku were de wextê borînîn. Û ku dê hête muhasebekirin ber hindê Pêxember eleyhî selat we selam êkil pisyaret mirovê roja qiyametê ji tête kirin, we an umurihî fîma efnah, te emrê xwe te ev wexte bi çi borand? Ev Rebbil Alemînî kerem gel te kir. Ev wexte deste ve îna. Te bi çi de bûrin? Yanî mixabin di bere xwe de ev roka Xwedê kerem û nîmet gel me kirî, di bere xwe de hindek diçine çolî. Çi îşkal tê de niye sefre ye. Bes nivêja xwe tê nebe. Nivêja xwe tê nebe. Diçin gel hindê de nivêja saeta hema pîroz û mubarektir di tê bet. Yanî ji di bere xwe de tu bona çe seredana filanî an filan we'zî an filan nasîhetê an filan mizgeftê bi şete ya dîr e. Bes bo şehewat û melezzatê xwe bi saeta diçît û sirayê ji de dirawistît. Mixabin. Heyf û mixabin. Wexteke ku re'su malîl mer. Rebbil Alemîn sîndê bi vî zemeneyî, bi vî wexteyî de, van saeta, Rebbil Alemîn van sala sîndê pê dixînît ku gelekê bi qedr û qîmet e. Ku dest xwe neken vî wexteyî. Ev wexte gelekê giring e. Ev wexte emrê te ye. Mixabin, yanî fi'len wextê saet diçin, an dibiştî emrê wî bo hinde sal, anîş îd mîladê diket. Îd mîlada çê? Tu yê nizîkê qebrî dibî. Te kirîş gel hindê rawiste bijê ya Reb, emreke dirêj bî ser îmanê, ser emelê salih. Duayeka pîroz û mubarek mirov biket. Ne fisq û ficûra û anîş xirabtir lê ket û guneha û teraziya gunehê xwe zetir lê biket. Ne. Ev wexte ber hindê pêxember çi dibêjit aleyhî selatû weselam? Bêjît seyendemul însan. Seyendemul însanu ala kulli sa'atin marrat aleyhi lem yezkurîllahe celle ve ala fîha. Bêjît di pêşeman bî roja qiyametê. Pêxember bêjît di pêşeman bin ser her saetekê li te boriye û te zikrê Xwedê tê de nekirbît. Pêxember beyan diket aleyhi salatu vesselam yanîş ma min qewmin yeclisûne meclisen ma min qewmin yeclisûne meclisen la yezkurûne Allahe celle ve ala fîha ve lem yusallu ala nebiyyihim aleyhi salatu vesselam illa kane aleyhim tirah. Pêxember aleyhi salatu vesselam beyan diket bêjt her meclisekê tu rîne xwe her dîwanekê tu zikrê Xwedê tê de nekey yanî tu salawata nedeye ser ruha pêxemberî aleyhi salatu vesselam bêjît illey dibîte hesret û nedamet bûte roja qiyametê. Berê hindê meriv xweşiyar bît gelek. Meriv vî wexteyî dest xwe neket. Meriv vî wexteyî bi zikrê Xwedê û tu çêy ne îley tu yê rîniştî 24 saeta il mizgeftê de Quranê ne. Tu çêy jiyana xwe xirê bikeye bo Xwedê û hesenat û xêr û xêrat bo te bêne nivîsîn. Xêr û xêrat bo mirivî bêne nivîsîn. Ser niyetê mucerred niyet e. Ber hindê pêxember wextê çi dibêjit men sama Ramadana îmanen we ihtisaben Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Te Remezan girt wî şiklî niyeta te tesdîqen ve ihtisaben il ecre indallahi celle ve ala gunehê te hate werandin. Pêxember beyan diket aleyhi salatu ve selam tu destnivêjê şûyî. Te destnivêj xilas kir. Eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Allahümme ec'alni minel tewwabîne ve ec'alni minel mutetahhirîn ve ec'alni min ibadike salihîn. Te ev peyve got, Pêxember bêjt her heşt dergehet biheştê dibû te vebneve. Her heşt dergehet biheştê dibû te vebneve. Tu çê jiyana xwe xirê, tu muwazzifî li daîrê. Tu muwazzifî li daîrê. Û tu bi diristî rê vebeyî. Û tu mueqed nekey. Û tu reşwaş nexwî. Ne mueqed, ne bi sistatî yekcarî. û bi diristî rêvebeyî û harîkar bî, xir xêr û xêra dibû te yê te nivîsîn. Tu me'lim bî li medresê nefsê wexit da. Xem û xema te ev talebe ne. Xema te ev talebe ne çawa di perwerdekê an sibeyî dibî te cîlek dibû te sedeqa carî jê te hisêbê. Bû te yê te nivîsîn. Vî şiklî xema te ye tu çend çiye medresê heta bê eve xêr û xêrat. Her cihekî hebî. Tu li dezgehekê emnî bî, niyeta te parêzî bi diristî û harîkar bî bo paristina vî miletey, an muşkîle çênebin, an bêexlaqî nekevî te nav de, an wextê yek bêexlaqiyê ket ne mişûle pê niye wallah. Ne tu xemxor bî. De bo te xêr hête nivîsîn heta tu bêvel wezîfe xwe. Heta jinik. Jinka li metbexê de yanî subhanallah dînekê ezîm e wallah. Jinka li metbexê de serûberê vî eyaley. Xwarinê bo dirist diket bo vî eyaley. Tu bizane çend dê tu pê ve dimînî xir xêr û xêrat û sedeqe wekî eddadekî bo te tête nivîsîn. Ber hindê Rebbil Alemîn nîşa me didet. Qur'ana pîroz de wextê gelek cara dua li istiftah em dixwînîn. Qul inna salatî we nusukî we mehyaya we mematî lillahî rabbil alemîn. Jiyana xwe xirê, nivistina xweş, xwarina xwe quwet bibim ser taata Xwedê. Xemxor bim bo vî eyaleyê, çawa dû perwerde kem, xir xêr û xêra dibû tête nivîsîn. Jiyana xwe xirê, ber hindê Rabbil alemîn bêjt wel asrî innel însane lefî xusrîn. Innel însane inne el însane lefî xusrîn dişte xesaretê û helaketê de. Heke te dest xwe veneyîn ev zemane, ev wexte. Heke ev wexte te bi giringî berê xwe nedayê an te dest xwe veneyîna bo şoleka xêr û xêrat an ya baş an rast û dirist tu bizane xir dê bîte hesret wallah û nedamet. Lefî xusrîn te çend xir vekirbît bes tu yê mirtahî? Lefî xusrîn îlla Rebbil Alemîn beyan diket îstîthna îlla lezîne amenû îlla ew mirov nebîtî îmandar îmaneka rast û dirist îmaneka baweriyeka mukim te bi Rebbil Alemînî hebît El-Hakimu huwallah Hikm û qeza û hemû destê Xwedê de şiyan û pişta xwe wî germ kem. Îmaneka rast û dirist min bi Xwedê hebît. Û ew îmana bi rast û dirist wallah wextê min bi Rebbil Alemînî hebît di weke emelê salihî jî bikim. Îlla ellezîne amenû we emîlû salihat. Emeleke salih, emaleke baş, emeleke taze, ne haşa emeleke xebîth. Emeleke bo Xwedê bikem, emelê salih bo Xwedê. Dîf sîreta sunneta pêxemberî û niyeta min bi Xwedê bît. Ber hindê lêre dibijîne wan kesaş. Yanî subhanallah gelek cara meclisekî dirînye xwar û di suhbetê te kirin û dibişte te elesas subhanallah di bere xwe de eve gelekê têgeştiye û dikete kenî. Yanî meqûl e wê ev kehrebe çêkirî bişte cehnemê meqûl e wê ev kehrebe çêkirî bişte cehnemê. Em ê dibijîne xwe bisilman bît bisilman bît bes emelê wî bo Xwedê nebî dişte cehnemê. Ne kafir bît. Ne kafir bît. Bisilman e bes emelê te bo Xwedê niye. Rîmetiye pê naçe beheştê. Ba çawa kafir bît. Ve men yebtexî Rabbil Alemin çi dibêjît? Ve men yebtexî geyre'l îslamî dînen felen yuqbele minh. Û te bo kê kir? Te bo şohretê kir, te şohreta xwe welgirt. Ber hindê her yekê şûlekê biket, te ev emele bo kê kir? Rabbil Alemin dibêjte xwî nefeqe sedeqe dayîn. Ke were Rebbil Alemin dibişte roja qiyamete te ew sedeqa ev maliyete min da te te çi lê kir? Biştê ya Rebbe tu zanî min harîkariya feqîr û jara kir. Biştê temam te harîkarî kir an filan meşrû an filan meşrû te ava kir bes bi xatira hindê da navê te da meşhûr bibî û alem medhi te biket û te heqê xwe welgirt dinyayê de alemê medhi te kirin û xilas emelê te çû. Seyuhbitu amelehum. Emelê te çû. Ber hindê mirov xweşiyar bît. Emelê mirovî bo Xwedê bît. Ber hindê pêxember çi dibêjt aleyhî selatu weselam? Exlîsî niyete yekfîkel amelul qelîl. Bila emelê te bila kêm bît pêxember bêjît. Bes bo Xwedê bît, bo Xwedê. Mixabin evroke em çend bînîn. Di emelekî ket û meclisê de ba min ê ho kiriya, min ê ho kiriya, min harîkariya filaniya kiriya û bêvanî harîkariyeka besît û di hind mazin îş ket. Ê te bo Xwedê nekir? Eke te bo Xwedê kirbî tu xwe kir ke. Tu teamilê gel Xwedê dikey an gel beniya dikey? Teamila me gel Xwedê an bi gel beşerî ye? Wellahî heke gel Xwedê bî di vî şikleyî nabît. Wallah û thumme wallah. Berê hindê gelê birayê bisilman wellahî ya xeter e. Pêxember beyan diket wextê bişte Aîşeyê ya Aîşe lew qebile Allahu min el-ebdi rek'eteyni la edxelehuma biha el-cenne. Ya Aîşe ke Rabbil Alemin du rik'etet mirivî qebîl ke dê pêşte biheştê. Gotî ya Resulallah bi emelê mirivî dikê veçît. Qale ye'kuluha el-riya'u wel-hesed. Kema te'kulu naru l-hatab. Rîmetî ne bi Xwedê ye. An hesîdî, çavê min e li filanî wî dî. Kê ve îne û çi lê kir? An çawa rê ve dibet? Heke min dil pê ve bî diçim pisyara wî bikim ka were te ve tu muhtacî harîkariyekê yî? Filan meşrû'ê te an filan? Heke pisyar bikim wî şiklî bila bes heke hesîdî û xerez û rîmetî ne bi Xwedê xeter e wallah. Ber hindê Rebbil Alemin bêjt illellezîne amenû Wel esrî Rebbil Alemin bêjt innel însane lefî xusrîn. Diçiye xisaretê û hîlakê. Îlley ew nebîtiyê îmaneka dirist, mukim bi Xwedê. We emilu salîhat emelê te bo Xwedê bît, yê rast û dirist bît. We tewasew ya sê bil heqî. Wesiyeta ê ku du dikin daîmen. Destê ê ku du digirin ser heqiyê. Ne piştevanê zalimê û quwetê bim, ne piştevanê heqiyê bim. Destê wî bigirim. Bizanim yê mezlûm e pişta wî bigirim. Ne pişta zalimê û an ya pişka pitirê ka kî ne, ne. Û wesiyeta yê ku du bikem, xwe ragirîn. Xwe ragirîn. Dê borî. We tewasaw bi sebr. Û wesiyeta yê ku du ji biken nefsê wexit da bi sebrî û tehemilê. Ne badê meşî ke. Badê rê ve be. Musteqbelê te, filanî îlâ axirî. Musteqbel musteqbelê axiretê ye wallah. Wallah em ê dixolî serî. Daîmen mixabin musteqbelî bi xwe datnê dinya. Musteqbelê me hemû dinyayê û paşerojê. Bes musteqbel wallah wekî Rebbil Alemîn bêjît mirivê zalim wextê sekeratê dimirnê anê dibînît wê rojê de yeqûlu ya leytenî qeddemtu lî heyatî. Xwezîka min bo jîna xwe tiştek paşe bo paş min hêla ba. Başa ba eve ne heyat e ne. Lî heyatî. Heyata dirist ewel wêrê. Ber hindê mirov xweşyar bît. Mirov xafil nebît. Mirov êk û du nasîhet biket. Mirov destê êk û du bigrît. Mirov piştevan bît bo êk û du ser heqiyê. Mirov daîmen emelê mirovîş bo Xwedê bît û dua biket Xwedê qebîl ket. Hada we estexfirullah lî we lekum festexfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. اللهم خزي الدنيا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلموا أيها الإخوة الكرام أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة القدس فقال عز من قائل قولا كريما تقديرا وتعظيما لقدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال برای بسلمان پیغمبر ما بیان دکات عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة دین نصیحەتە هەر وەکی پێغەمبەر بەیان دکات الحج عرفە ڕوکنە هەموو مهمتر الحج دۆ چیە عرفەیە ڕوکنە هەموو مهمتر عرفەیە نفس وەخت دە پێغەمبەر بەیان دکات الدین دزانی دینێتە بۆیە چەندەیە وەختی تە نصیحەت هەبیت ئەن تو نصیحەتی قبیل بکەی الدين النصيحة قلنا لمن يا رسول الله قال لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم نصیحەت بۆ خودێ دیفرێکا خودێ پێغەمبەری قورئانێ بۆ ڕێڤەبەرێتە نە مەلاقێ بۆ بکەی پێغەمبەر بێژی دین نصیحەتە مەلاقێ بۆ نەکە نصیحەت بکە و بژی ئەڤەیە خەلەتە و ئەڤەیە درستە ولعامة المسلمين گەل وی طڕی نەخۆر برا ئەڤە چێ نابیت برای عەزیز ئەڤە ئەفریکای خەلەتە ئان مالاتە ئان فلان الى آخری دین نصیحەت کم دلێ پێ بە نە ئەز بخۆ تڕانت خۆ ئان هەکو گودی وەلێ بکەم دلێ خۆ پێ هین بکەم نە دلێ منت سۆژیت بوتە ئەڤە دی مەسیرێ مە ئان مەسیرەتە دشتە الهاویە دچە جەهنەمێ ئان عیالێتە ئان فلان شولاتە ئان فلان شولا خەلەتە نەسیحەت بکەین ئێک و دوو دەستی ئێک و دوو بگرین مەقسەدەکە وی شکلی دەستی وی بگری دە خەندقی دەستی وی بگری دە نەکەویتە ئۆگری دا دەستی وی وی شکلی تە دلێ پێ بە هەر وەکی تو تەسەوەرێ بکە مارەک دب ئێکی ڤەدەت و تویت بینی و تو خۆ کڕکەی توی گونحکاری ئان نە مارەک دب ئێکی ڤەدەت وی نزیکی ویە دیپشکەکە و تو خۆ کڕکەی و بچی. Gunehkar bî. Nefsê wexit de wextê tu dibînî eve dişte hîlakê. Dişte hîlakê. Ber hindê Rabbil Alemîn gelî birayet bisilman wextê behsî vê ummetê diket. Ummeta Muhammedî û Rabbil Alemînî hilbijartî nav ummeta da û kire baştirîn ummet bi çi? Kuntum xeyra ummetîn uxricet linnasî te'murûne bil me'rûfî we tenhewne anil munkar. Dua dikin ku Rabbil Alemîn me bikete li wan kesa yê dil bi êk û du ve. Me bikete li wan kesa yê nasîhet û şîreta bikin bo Xwedê bo êk û du. Allahumma salli ala Muhammedin hatta terda ve salli ala Muhammedin hatta terda ve salli ala Muhammedin hatta yerda ve terda anna Mevlana Rabbel Alemin. Allahumma ati nufusena taqwaha zekkiha ente xeyru men zekkaha ente veliyuha ve mevlaha ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi amelê me bi xwe qebîl bike ya ekremel ekremîn. Ya Rabbi amelê me bi xwe qebîl bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbi îxlas bi rizqê me bikeyî. Sedadê li emelî de li kar û kiryatê me dîv sunneta pêxemberî bît aleyhî efdelu selatî we etemmu teslîm. Allahumma ferricil kerbe anil mekrubîn. Ecil hemmel mehmûmîn. Şafi Allahumma we afi merdana we merda ummeti Muhammedin ecmeîne bi keremike ya ekremel ekremîn. Allahumma eizzel İslam vel muslimîn. Ezillel şirke vel müşrikîn. أذل الكفر والكافرين أذل النفاق والمنافقين أذل اليهود ومن هاودهم وتآمر معهم على المسلمين اللهم واجعل بلدنا هذا كردستان آمنا عامرا رخيا محصنا مدفوعا عنه البلاء والغلاء والفساد وسائر بلاد وقرى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. كن لإخواننا المستضعفين في غزة كن لهم معينا ونصيرا يا رب العالمين. انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. يا رب مو في جماعتش يدرفق خدتما ياف مزقفتا اوفاكري او جحيل خزمتت كان يهاري كاريت كان يا ربي قال اف مزقفتا اوفاكري حشر ما بيك بكن باللواء پیغمبري عليه الصلاة والسلام. سر حوضا كوثر رحم دلفاني أخو. يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة يرحمنا ويرحمكم.